Alhamdulillah. Penyanyi Salamiyah Hasan kembali bergelar istri pada usia 71 tahun selepas melangsungkan pernikahan dengan lelaki Inggris dikenali sebagai Gerald Hughes yang berasal dari Australia. Pasangan itu disatukan dalam sebuah majelis sederhana yang diadakan di Tasmania, Australia pada pagi Kamis. Gerald atau nama mesra disapa Gary sah bergelar suami kepada penyanyi lagu gelombang itu dengan sekali lafaz selain memberi mas kawin sebanyak 320 kepada Salamiyah. Dalam satu sesi video di laman Instagram miliknya, Salamiyah memberitahu dia sudah mengenali Gary sejak 15 tahun lalu. "Kami menerima saudara baru pagi ini, Gerald Hughes." Penyanyi itu juga dilaporkan akan terus menetap di Australia selepas ini. Sebelum disatukan sebagai suami istri, Gerald lebih dahulu melafazkan syahdah dan memeluk agama Islam. Sementara itu, berita gembira tersebut turut dikongsikan oleh anaknya penyanyi Atilia Harun yang menyaksikan majelis pernikahan ibunya secara atas talian. Atilia menerusi hantaran di Instagram memberitahu dia berasa gembira dan bersyukur apabila ibu tersayang bertemu dengan kebahagiaannya. "Kini menerima saudara baru pagi ini, Gerald Hughes, Alhamdulillah, dan ibu saya, cinta hati kami bertemu dengan kebahagiaannya. Tidak dapat bersama mama, tetapi saya sangat gembira dapat menyaksikan menerusi online. Tak sabar untuk memeluk kamu berdua. Kita adalah keluarga sekarang, Alhamdulillah," katanya. Salamiyah sebelum ini pernah mendirikan rumah tangga dengan Allahyarham Raja Harun Raja Aziz dan dikaruniakan dua orang cahaya mata yaitu Raja Ahmad Shah dan Raja Etilia.